Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg los cov niam cov txiv sawv daws yom, hnub no zoo siab rov qab txais tos nej los rau kuv channel no. Hnub no kuv yuav coj peb los mus tham txog tus neeg muaj txiag nplua nuj nyob rau xyoo 2020 no yom, hais tias nws yog leej twg. Tej zaum nej qee leej los yog qee tus kuj paub txog ntawm nws, tej zaum muaj tej txhia kuj tsis tau paub txog ntawm nws thiab yom. Yog li ntawd kuv ho tham tau li cas los peb ho mloog li ntawd yom, hais tias txhawm rau ua kev paub los kev kawm rau peb lub neej yav tom ntej. Tus muaj txiag nplua nuj tshaj plaws nyob rau xyoo 2020 no nws muaj lub npe hu tias Jeff Bezos yom. Ua ntej peb yuav mus paub txog ib tug neeg peb yuav tsum paub txog nws background los yog pab ua npe mas ntawm nws hais tias nws ua dab tsi, nws yog leej twg nyob rau yav tag yom, thiab nws yug nyob rau qhov twg yom. Yog li ntawd Jeff Bezos nws yug nyob rau hnub vas thib 12 lub 2 hlis ntuj xyoo 1964 nyob rau lub nroog Albuquerque. Nws tau loj hlob nyob rau lub nroog Houston thiab Miami. Dhau qhov ntawd los nws kuj tau kawm tiav nyob rau lub tsev kawm Vij Thaj Nyaj Lais, Mab Has Vij Thaj Nyaj Lais yom, Nplog hu tias Mab Has Vij Thaj Nyaj Lais los yog neeg Meskas lawv hu tias University Princeton nyob rau xyoo 1986 nrog rau qib nws kawm yog Vij Xaj Kas Fais Fab thiab Vij Thaj Nyaj Xas Computer, yog Science Computer. Yawg kuj yog Meskas ib tug tub txawg tub ntse sawv fawb txog ntawm cov dab ub xav kam lwm xwj mus xun. Nws kuj tseem yog ib tug tub nqis peev yom, uas muaj neeg paub nws zoo tshaj plaws yog nws yog tus tswv ntawm lub tuam txhab Amazon thoob dab technology yom. Lawv kuj tau hais tias nws yog ib tug neeg muaj txiag nplua nuj npaj mab khoom tshaj plaws nyob rau hauv qab ntuj no txij li thaum xyoo 2017 dhau los no. Ntawv xov xwm thiaj li tau muab nws lub npe zeem cia rau phau ntawv nyob rau hauv koom haum ntiaj teb hais tias nws yog ib tug neeg muaj peev xwm xav maj xaab mus qha tau ntau tshaj 150 twb dollar nyob rau lub 7 hli 2018 no. Los txog rau lub vas thib 9 2018, Thaj Forbes thiaj li tau hais tias nws yog ib tug neeg muaj nyiaj tshaj nyob rau hauv lub qab ntuj. Nws xav maj xaab mus qha tau ntau theem 1.8 dollar nyob rau lub sij hawm nws lub tuam txhab Amazon yuav dhau los ua lub tuam txhab thib ob nyob rau hauv ntiaj teb no, thiab nws tseem nkag mus loo thwm nyob rau hauv tab laj yog 1000 twb dollar. Yog li tag qhov ntawd lawm kuv yuav coj peb los mus paub txog hais tias lub sij hawm ua ntej thaum nws tsis tau ua thu la kiv ne nws ho ua dab tsi yom, lub sij hawm thaum nws tsis tau ua thu la kiv yom, los yog nws tsis tau muaj kev lag kev luam yom, nws tseem ua hauj lwm xwb nyob rau xyoo 1986 yom, los txog rau 1994, nws kuj tau los ua hauj lwm nyob rau ntau ntau qhov chaw yom. Yog li ntawd nws tau paub txog los yog nws tau mus pom txog lub tuam txhab Amazon no nyob rau tom qab xyoo 1994 thaum uas nws sawv kev ntawm lub nroog New York City mus rau lub nroog Seattle. Es lub sij hawm nws mus tid nws thiaj li tau paub hais tias, nws thiaj li tau paub txog lub npum xav Amazon yom. Yog li dhau los ntawd nws thiaj li tau los ua nws cov lag luam los yog ua thu la kiv xuaj tuam yom, yog ib lub npum li xav uas muag ntawv online yom. Yawg thiaj li tau maj mam qhab nyaim pes npej hais tias tsis tub ncuab yom, ua kam qhab theem dab technology los yog vij thaj nyub kab xev xiam yom. Kuj muaj ntau ntau yam uas nws kuj tau tsim los ntawm nws tus kheej yom. Yog li ntawd peb ho mus saib hais tias tam sim no lub sij hawm tam sim no Jeff Bezos nws ua dab tsi, yog a xij los yog occupation ntawm nws tus kheej tiag tiag nws ua dab tsi yom. Tam sim no nws yog ib tug nab thu la kiv los yog ib tug tub lag tub luam, thiab yog ib tug neeg xwj mus xun yom, yog tias tus neeg loo qhauj thiab nab loo thwm yom, yog ib tug tub nqis peev, thiab dhau los ntawd nws tseem yog ib tug nab vij xab nyob kom nyob rau nab vij xab nyob kom theem dab vij thaj nyaj xas computer yom. Yawg tau pib ua lag ua luam nyob rau lub xyoo 986 los txog rau niaj hnub no. Nws yog tus tswv tsim lub tuam txhab Amazon Pro Original los yog peb hu lus Nplog hais tias บริษัทสร้างพันธุ์ต้นกำเนิดสีน้ำเงิน yom, จำกัดผู้เดียว los yog lus Mis Kas lawv hu tias Limited Liability Company yom. Li ntawd peb mus saib txog yawg cov nyiaj hais tias txog niaj hnub tam sim no yawg muaj nyiaj ntau npaum cas lawm yom. Nws cov nyiaj tam sim no yog muaj ntau tshaj 148.4 billion yom. Nyob rau lub 5 hlis 2020 no. Yog li ntawd kuv ho los mus tham txog me me aiv ntawm nws tsev neeg yom. Nws tus poj niam muaj lub npe hu tias Mackenzie Tuttle yom. Nws tau yuav poj niam nyob rau xyoo 1993 yom. Tab sis mas los txog rau xyoo 2019 no kuj yog nws thiab nws tus poj niam nkawd kuj tau sib tso lawm yom. Xws li nkawd kuj muaj me nyuam yog plaub leeg. Kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb, yog muaj sij hawm peb ho mam sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm yom. Yog nej cov phooj cov ywg leej twg xav paub los yog xav tau cov information ntau tshaj no, sau ntawv tuaj rau kuv los yog comment kuv nyob rau hauv qab no yom. Thov ua tsaug ntau.